بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا فيك في الفيديو السابع من سلسلة فيديو اللجوء الإنساني إلى أستراليا. نكمل. وصلنا، احنا خلصنا من ال About This Visa وخلصنا من الفيزا Applicants. الآن وصلنا إلى الفيزا Holders. نحن في الفيزا Refugee Visa Subclass 200. الفيزا سب هولدرز اللي هو بعد ما انت تحصل على تأشيرة اللجوء الإنساني إن شاء الله، لما يصدر القرار بمنحك تأشيرة اللجوء الإنساني، القسم ده بيخصك انت. This information is for people who have already been granted a refugee visa subclass 200. It explains your rights and obligations. You can use visa entitlement verification online Vivo for free to check your visa details and entitlements. فيزا انتايتلمنت فيريفيكيشن اونلاين او الفيفو ده سيستم اونلاين بتدخل فيه رقم الفيزا، رقم الملف بتاعك اللي بتحصل عليه عشان تشيك الستاتس بتاعت الفيزا. ممكن تشوف عليه فيديوز. watch our Vivo videos, Vivo client group and categories, register for Vivo. فانت في البداية بتجي تعمل registration for Vivo. وبيطلع لك الفورم ده، بتبدأ تجاوب على الأسئلة. يعني مثلا do you have an existing ME account، مثلا تقول yes على حسب انت عندك ولا لا. إذا عندك بتعمل login على ال ME account وتكمل. إذا ما عندك account بتبدأ تعبي الفورم، فورم عادي بتملاه وبتعمل registration. ده بالنسبة للفيفو. بعد ما عملت الريجستريشن بتجي log on للفيفو، تجي تعمل log on للفيفو. وبتدخل اليوزر نيم والباسورد وبتعمل لوجن. بيوريك الستاتس بتاعت الفيزا بتاعتك، الحالة بتاعتها هل هي فعالة ما فعالة، تاريخ البداية بتاعتها، تاريخ الانتهاء إذا فيها تاريخ انتهاء، إلى آخره. ده بالنسبة للفيفو. ممكن تقرأ طبعا باقي البيانات دي، لكن عشان ما توهك وأزحمك بالمعلومات، الفيفو دي باختصار هو السيستم اللي بتشيك من خلاله الفيزا بتاعتك، الحالة بتاعت الفيزا بتاعتك. Support for humanitarian visa holders. You can find information about ways the Australian government helps you prepare to travel to Australia at refugee and humanitarian entry to Australia. What this visa lets you do, this is a permanent residence visa. It allows you to stay in Australia indefinitely. بتسمح لك بالبقاء في أستراليا بشكل دائم. Work and study in Australia. تدرس وتشتغل في أستراليا. Enroll in Medicare. تدخل في التأمين الصحي. Access certain social security payments. بتسمح لك إنك تتحصل على معونات مادية معينة من الضمان الاجتماعي. Apply for Australian citizenship after you have lived in Australia for 4 years. بعد ما تقعد في أستراليا بالفيزا دي لمدة 4 سنوات بتسمح لك إنك تقدم على الجنسية الأسترالية. Propose immediate family members for permanent residence. ممكن تقترح أعضاء أسرتك المباشرة للجوء الإنساني والإقامة الدائمة في أستراليا. Attend English language classes. وبتسمح لك انه تدخل في دورات لغة انجليزية. If you want to travel outside Australia, you will need to get a travel document. After 5 years, you will need a resident return visa to re-enter Australia. دي مهمة جدا وركز معاي فيها. الفيزا بتاعتك هي صحيح بتديك حق الإقامة الدائمة في أستراليا، بمعنى مجرد ما تصدر الفيزا، في حال مشيت أستراليا وقعدت هناك، خلاص تقعد هناك forever بشكل دائم، ما في حد بيسألك من أي حاجة تانية. ولكن إذا حبيت تطلع برا أستراليا، إذا طلعت برا أستراليا ومكثت خارج أستراليا، فعندك 5 سنوات. لازم في خلال ال5 سنوات دي ترجع أستراليا. يعني بعد ال5 سنوات حتضطر تطلع، إذا انتهت ال5 سنوات وانت ال5 سنوات كلها انتهت وانت خارج أستراليا، لازم تطلع حاجة اسمها Resident Return Visa أو تأشيرة عودة. تأشيرة العودة من شروط الحصول عليها إنه قبل ما تقدم عليها تكون أقمتها 2 على الأقل في أستراليا. فبالتالي أنا بنصح
انه يعني جهز امورك. لو جاتك الفيزا تأشيرة اللجوء الإنساني وحابب مثلا تمشي على استراليا بس تشوف الوضع كيف، ممكن تمشي تقعد في استراليا فترة وبعدين تطلع ترتب امورك وتمشي تقعد القعدة النهائية، اللي هو حاول اقعد ال4 سنين عشان تحصل على الجواز الاسترالي. بعد ما تحصل على الجواز الاسترالي تقدر تطلع برا استراليا وتقعد خارج استراليا عدد ما منتهي، ما في حد بيسألك. بعد كده انت اصبحت مواطن استرالي، تقدر تطلع وتدخل متى ما عاوز. ولكن انتبه لنقطة ال5 سنوات، انه الفيزا بتسمح لك تقعد خارج استراليا لمدة 5 سنوات. وعشان تطلع الريزيدنت ريتيرن في فيزا اعمل احتياط انه لازم تكون قعدت 2 في استراليا. يعني انا من وجهة نظري انه ما تقعد خارج استراليا اكثر من 3 سنوات. ليه؟ عشان تمشي تقعد استراليا على الاقل 2 دي كده تكون ال5 سنوات قفلت. بعدين اذا حابب تطلع برا لما تيجي ترجع ممكن تطلع الريزيدنت ريتيرن فيزا. ليه انا بقول كده؟ لانه الريزيدنت ريتيرن فيزا لو ما استوفيت الشرط بتاع انه تكون قعدت في استراليا 2 حتدخلك في سين وجيم، وليه عاوز تقعد، ليه عاوز ترجع استراليا، وورينا انه عندك ارتباط قوي باستراليا، وليه انت ما قعدت في استراليا لما طلعت لك الفيزا. حتدخلك في سين وجيم ما انت في غنى عنها. This is about what this visa lets you do. Your obligations: you and your family must come to Australia initially by the date specified on your visa. لما تطلع الفيزا حق اللجوء الإنساني يطلع بيكون في تاريخ غالبا بعد أكم من شهر، ما بين 3 شهور إلى 8 شهور. لازم في خلال الفترة دي على الأقل تدخل أستراليا. فأنت زي ما قلت لك ممكن تدخل أستراليا وتقعد بشكل دائم، وممكن لو حابب تشوف الوضع بس مجرد إنك تدخل المطار وتطلع مرة تانية ترتب أمورك وترجع الرجعة النهائية. Comply with all visa conditions and Australian laws. دي هنا الواجبات بتاعتك، إنه تدخل أستراليا الدخلة الأولى، والحاجة الثانية إنه تلتزم بالقوانين الأسترالية. What you need after your visa is granted but before you come to Australia. دي الحاجات اللي بتحتاجها قبل ما توصل أستراليا وبعد حصولك على الفيزا. Document for travel to Australia. When your visa is granted, we will issue you with a document for travel to Australia. This document is valid one time only for travel and entry to Australia. لما تطلع الفيزا حيدوك وثيقة سفر بتدخلك لأستراليا. الوثيقة دي صالحة لاستخدام لمرة واحدة فقط. Departure health check. You need to have a departure health check from an approved immigration panel physician. حوريك لهم الآن كيف تعرفهم. panel physician ديل هم أطباء بيتعاملوا مع إدارة الهجرة الأسترالية، محددين ومعينين بتجري لديهم الفحوصات الطبية. No more than 72 hours before your confirmed departure for Australia. This is to reduce your post-arrival health issues and make resettlement easier. لازم تعمل الديبارتر هيلث تشيك. الديبارتر هيلث تشيك ده فحص طبي لمغادرتك قبل موعد الرحلة بتاعتك بما لا يزيد عن 72 ساعة. يعني لما تصدر الفيزا وتحجز السفرية والسفرية يكون باقي لها 72 ساعة لازم تعمل الديبارتر هيلث تشيك. طيب وين تعمل الديبارتر هيلث تشيك؟ في الاميجريشن بانل فيزيشن. هنفتح الاميجريشن بانل فيزيشن عشان اوريك وين تعمل الهيلث تشيك. immigration panel physician هتجي هنا تشوف البلد بتاعتك وين. مثلا انت قاعد في جوردن، هتجي تكتب جوردن او حرف الجي، هتفتح جي، هتمشي لجوردن. لو بتتذكر دي نفس الصفحة اللي فيها السيرفيس ديليفري بارتنرز والامباسي، برضو فيها البانل فيزيشنز. ديل هم البانل فيزيشنز. ميديكال اند راديولوجي كلينيك هي ديل البانل فيزيشن، عناوينهم وارقام الاتصال بهم. لو عاوز دولة تانية مهما كانت الدولة بس بمجرد انك بتمشي على اسم مثلا موروكو، هنمشي على حرف الام. موروكو، ادي الام، هنكتب موروكو. تفتح موروكو نشوف وين البانل فيزيشنز. panel physicians medical clinic رابط radiology clinic. ديل هم البانل physicians اللي موجودين في المغرب مع عناوين الاتصال بهم والتلفونات وحتى اسماء الدكاترة. طيب انتهينا من البانل physicians. You must be healthy enough to come to Australia, have vaccination and treatment to
parasites before resettlement, follow up any pre-existing health conditions after you arrive in Australia. فدي مجرد فحوصات طبية عشان يتأكدوا منك سليم للذهاب إلى أستراليا. The departure health check includes a physical examination, a pregnancy test, tests for communicable diseases, administration of prescribed vaccinations including measles, mumps and rubella, treatment of parasites and infestations. دي كلها أنواع الفحوصات الطبية اللي بتحصل، أنواع التطعيمات اللي المفروض تأخذها إلى آخره. Report changes in circumstances. Tell us if your circumstances change. This includes a new residential address or a new passport or pregnancy, birth or death in your family. You can use the following forms. ديل غطيناهم اللي هم 929 change of address and or other passport details و form 1022 notification of changes in circumstances. ده بالنسبة لفيزا holders. البروبوزرز ده بالنسبة للشخص اللي حيقترحك انت للجوء الإنساني، انك تعمل لجوء إنساني. This information is for a person who wants to propose family members for a refugee visa subclass. There is no application charge for proposing someone for this visa. ما في أي تكاليف على تقديم الطلب والاقتراح. If you want to propose family members under the community proposal pilot, further information is available under the community pilot tab. ده حنشوفه بعد شوية. You can use visa entitlement verification online to check the visa status and entitlements of people you have proposed. ممكن تستخدم نفس السيستم اللي شرحناه عشان تشوف حالات الفيز بتاعت الأشخاص اللي انت اقترحتهم للجوء الإنساني. Who can propose a person? You can propose a person for this visa if you meet the following. You are an Australian citizen. إما تكون مواطن أستراليا أو تكون حاصل على الإقامة الدائمة في أستراليا أو تكون مواطن نيوزيلندي مصرح لك إنك تعمل proposal أو تكون منظمة أسترالية. You did not come to Australia as an illegal maritime arrival on or after 13 August 2012. ما مفروض تكون دخلت أستراليا بشكل غير شرعي من بداية من تاريخ 13 أغسطس 2012. You can also propose an immediate family member split family for this visa if you have declared the person you are proposing as an immediate family member to us before your own visa was granted. دي لو بتتذكر شرحناها في الفيديوهات السابقة انه لو كتبت اعضاء اسرتك ومشيت لاستراليا وحصلت على اللجوء الانساني لاحقا ممكن تقترح واحد منهم انه يرجي ينضم لك انت من خلال برنامج الاسر المقسمة. You hold or have held this visa and it was granted within the past 5 years. لازم تكون في خلال آخر 5 سنوات اتعمل لك اللجوء الإنساني. عشان كده لما تحصل على اللجوء الإنساني وتمشي أستراليا في خلال ال5 سنوات حاول أي شخص من أسرتك المباشرة عاوز تدعيه للجوء الإنساني أدعيه في خلال ال5 سنوات دي، ما تستنى ال5 سنوات تخلص. The person you are proposing is still a member of your immediate family. ما زال عضو من أعضاء أسرتك المباشرة، يعني لم يتزوج مثلا وينفصل. If you arrived as an illegal maritime arrival and hold a permanent visa, you can sponsor family members to come to Australia under the family stream of the migration program and pay the visa application charge. ممكن هنا ده program تاني كمان ال family stream of the migration program ممكن من خلاله تعمل proposal لأعضاء الأسرة. الفاميلي ستريم اوف ذا مايجريشن بروجرام دي بتحتوي على انواع اخرى من الفيز زي مثلا تأشيرة الزوجة وتأشيرة الزوجة او تأشيرة زوج محتمل او زوجة محتملة اللي هي اذا كنتوا مخطوبين وما تزوجتوا وانت مشيت مثلا استراليا قبل ما تتزوج فممكن تقدم طلب تأشيرة على زوج محتمل انه احتمال تتزوجوا يعني بس بتوريهم انه انتوا مخطوبين وكده و pay the visa application charge. طبعا انواع الفاميلي ستريم اوف ذا مايجريشن بروجرام ديل فيهم تكاليف ما حنغطيهم في الفيديو ده لان الفيديو ده خاص باللجوء الانساني. How to propose. This information explains how to propose. طبعا غطيناها بالتفصيل ولكن هنا حيلخصها مرة تانية. This information explains what you need to propose someone for a refugee subclass 200. Lodge your application by mail. 842 و 681 شرحناهم. ديل الميلبورن office الفيكتوريا. Email inquiry form Melbourne Offshore Humanitarian Processing Center inquiry form. Lodge the application at the Melbourne in Victoria Offshore Humanitarian كذا كذا كذا. Email inquiry form Melbourne Offshore Humanitarian Processing Center inquiry form
ده هنا نقطة مهمة جدا جدا جدا. لو عندك أي استفسارات تجي تكتب استفسارك هنا، اسمك وإيميلك والرسالة اللي بتستفسر منها، وبتعمل submit، بيردوا عليك إن شاء الله. Please press the submit button once. Your email may take up to 10 seconds to process. It is important that you read our privacy statement before submitting your personal information to us. Security statement. Our department endeavors to provide a secure internet environment. دي كلها بس بيانات إنه ما بنضمن أمن المعلومات إلى آخره. It should be noted that there are inherent risks associated with the transmission of information via the internet. طيب. Sydney office in New South Wales attention offshore humanitarian processing center if you are proposing someone who lives in any other country. Email inquiry form. ده inquiry form بتاع Sydney. You can find further information at lodging certain humanitarian applications in Australia. دي غطيناها. الرابط ده غطيناه كذلك. Instructions for applications with proposal links in Australia. Does this information apply to you? Who is eligible? ماشي. Proposer obligations. واجبات الشخص اللي بيقترحك للجوء الإنساني. If your immediate family members are granted this visa, you should be prepared to. لازم تكون مستعد إنك تقوم بالواجبات التالية. Meet them at the airport. تقابلهم في المطار. Provide their accommodation on arrival. تزودهم بالسكن لما يجوا يوصلوا عندك. Help them to find permanent accommodation. تساعدهم إنه يلقوا مسكنهم المستقل الدائم. Familiarize them with the services and service providers such as Centrelink, banks, public transport, translating and interpreting services, healthcare, permanent housing, education, employment services, and child care. Support for proposers. الدعم اللي بتلقوه الأشخاص اللي بيقترحوك للجوء الإنساني. You can apply for proposer support to better help you to respond to the applicant needs, fulfill your obligations to directly support the applicant. A humanitarian settlement services provider in your state or territory will contact you. If the visa application is approved, the service provider will give you the initial information and tell you what support could be available. Report changes in circumstances. برضو tell us if your circumstances change. بنفس الطريقة اللي شرحناها كيف تخطير إدارة الهجرة بتغيير في تفاصيل أو وضعك اللي زي مثلا تغيير في العنوان أو حصولك على مولود جديد أو وفاة لا قدر الله. طيب community proposal أو community pilot. This information is for persons or communities who wish to propose individuals or families under the community proposal pilot. طيب, what is the community proposal pilot? The community proposal pilot is a program of up to 500 visa places under Australia's humanitarian program. It allows approved proposing organizations. دي اللي شرحناها في الفورم إنه في حاجة اسمها approved proposing organizations. منظمات معتمدة أو منظمات مصرح لها إنها تقترح أشخاص للجوء الإنساني لأستراليا. To propose someone in a humanitarian situation outside of Australia for a refugee and humanitarian Class XB visa. These organizations would usually work with supporting community organizations to identify people to propose, support their visa application process, and if successful, help them to settle in Australia. Who are the approved proposing organizations? They are community organizations that we have invited to participate in the community proposer pilot. They are ديل هم approved proposing organizations: AMIS, Brotherhood of St. Lawrence, Lyra Multicultural Services, Liverpool Migrant Resource Center. The approved proposing organizations have entered into a deed of agreement with us, are responsible for lodging valid visa applications to propose humanitarian applications, are responsible for settlement support for the people being proposed for up to 12 months after arriving in Australia. هم مسؤولين من دعمك لمدة 12 سنة 12 شهر من وصولك إلى أستراليا. Can work with a supporting community organization with whom they have an agreement. Are responsible for ensuring payment costs related to the visa. هم برضو مسؤولين من تحمل تكاليف رسوم أي فيز قد تمر بها. Responsible for monitoring and reporting on the provision of support and settlement outcomes of the humanitarian entrance. What do approved proposing organizations need to do
Approved proposing organizations must lodge the application forms 842 و 1417 زي ما شرحناه. Ensure the visa application charge is paid. Pay for the medical examinations that are needed for the visa. يعني هم بيدفعوا رسوم أي تأشيرات إن وجدت، وبيدفعوا رسوم الفحوصات الطبية. Arrange and pay for airfares to Australia if the visa is granted. وأيضا بيدفعوا رسوم أو عفوا تكاليف السفر. If we grant the visa, the approved proposing organization must also support the people who were proposed for up to 12 months after they arrive in Australia. This means the approved proposing organization must meet them in the airport, provide on arrival clothing and footwear if required, يستقبلوك في المطار، يزودوك بالملابس، provide accommodation، يوفروا لك سكن، provide basic household goods and food، يوفروا لك المأكل والمشرب، refer any families with children to a school. أي أسر عندها أبناء يودوهم المدارس. refer them to Medicare، يوروهم وين التأمين الصحي والتأمين الاجتماعي. register them for a general health assessment، يسجلوهم في تقييم صحي عام. refer them for English language training، يوروهم وين الدورات الإنجليزية. help them find a job، يساعدوهم إنه يلقوا وظيفة و permanent housing ومسكن دائم. connect them to other community and government programs، يوصلوك بالبرامج الحكومية والمجتمعية التانية. provide orientation to their local community and educate them about the rights and responsibilities of Australian permanent residents, including residential and tenancy rights and responsibilities. ده كله بتقوم به approved proposing organization. What are supporting community organizations? Supporting community organizations work with an approved proposing organization to identify people who could apply for the visa, and if the visa is granted, help them settle in Australia. The organizations work together under an agreement. A supporting community organization must provide any or all of the support and services someone needs after they arrive in Australia, as agreed with the approved proposing organization. Who can be proposed for a refugee visa? People being proposed under the community proposal pilot must: رقم واحد be proposed by an approved proposing organization، يتم اقتراحهم من قبل منظمة مصرح لها أو معتمدة لأنها تقترح لاجئين. Be outside Australia when the visa application is lodged، تكون خارج أستراليا لما طلب تأشيرة اللجوء الإنساني يقدم. meet the eligibility criteria for a refugee and humanitarian visa، تستوفي متطلبات التأهيل لتأشيرة اللجوء الإنساني، واللي هي إنك تكون حياتك معرضة للخطر في بلدك الأم أو معرض للاضطهاد الشديد، سواء بسبب دينك أو جنسك أو عرقك أو رأيك السياسي أو أي أسباب أخرى قد ترى إنها مناسبة للاضطرار الشديد. Please note that the community proposal pilot is not a family reunion visa. طيب انتهينا من who can be proposed. How do I propose someone for a refugee visa؟ دي شرحناها بالتفصيل من خلال You cannot propose an application by yourself. To propose someone through the community proposal pilot, approach an approved proposing organization. You can contact the approved proposing organization yourself, or you can ask a supporting community organization to contact them for you. To apply for a visa under the community proposal pilot, you must identify someone you want to propose. رقم واحد. Have them complete and sign form 842. رقم اثنين. Prepare their information, payments, and documents to support the application. Provide the application all relevant information, payments, and documents to the approved proposing organization. يعني هنا ما بتقدر إذا عاوز تمشي على حسب الكوميونيتي proposal pilot، ما بتقدر تمشي به لوحدك، لازم تصل جهة من الجهات المعتمدة. community pilot proposal لازم تمشي لجهة من الجهات المعتمدة والمصرح لها إنها تقترح لاجئين إنسانيين، تخليهم هم اللي يقترحوا الشخص اللي انت حابب تجيبه لأستراليا. You do not have to propose someone through the community proposal pilot. You can still propose your family members directly through the normal visa application process if you meet the requirements of the visas. دي زي ما شرحناها وغطيناها. What forms need to be completed? Form 842-1417 ده للcommunity proposal pilot وغطيناهم الفورمز ديل. What happens after the application is lodged? After the application is lodged، بعد ما approved proposing organization تسلم طلب تأشيرة اللجوء الإنساني، ايه اللي بيحصل؟ إدارة الهجرة هتعمل التالي: tell the people being proposed and the approved proposing organization that we have received the application. هيخطروكم إنه استلموا الطلب
Ask the people being processed if we need more detail about information in the visa application. حيسألوهم إذا كان في أي أو حيسألوكم إذا كان في أي استفسارات زيادة. Contact the people being proposed at key processing stages to clarify details in the visa application and when a decision is made. في مراحل معينة بمر بها طلب تأشيرة اللجوء الإنساني بيعرفوها إدارة الهجرة داخليا. لما تبدأ المراحل المختلفة دي حيتصلوا عليك في بداية كل مرحلة عشان يستوضحوا معلومات معينة. The people being proposed can provide more information about their visa application to us in writing at any time until a decision is made on the application. If they want to correct their information they have provided, they can use form 1023 notification of incorrect answers. ده نموذج عادي أو استمارة عادية بتعبيها بتكتب فيها إيه هي كانت المعلومات الخطأ وإيه هي المعلومات الصح. How long will the decision process take? The decision process could take many months, عدة شهور. What happens if more information is needed? If we ask for more information, the people being proposed will have to respond by a set date. After that date, we can make a decision about the application using the information we have. If another person gives us information that could result in the visa being refused, we will usually give the people being proposed the opportunity to comment on the information. دي شرحناها. The people being proposed might also be interviewed. They will need to bring their passport or other identification and any requested documents to the interview. What is a deed of agreement? Under the deed of agreement, an approved proposing organization agrees to provide a range of services and support to people being proposed. يعني قال لك هنا under the deed of agreement, an approved proposing organization agrees to provide a range of service and support to people being proposed. An approved proposing organization الجهة دي بتقترح الأشخاص اللاجئين، الجهة المعتمدة أو مصرح لها أنها تقترح لاجئين إنسانيين في اتفاقية إنها تقدم دعم للأشخاص اللي بيقترحوهم للجوء الإنساني. The deed is not an agreement for an approved proposing organization to provide services on behalf of the Commonwealth. الاتفاقية دي ليست اتفاقية للجهة المعتمدة أو مصرح لها أنها تقترح اللاجئين إنها تزود اللاجئين ديل بخدمات باسم الكومنولث أو بالنيابة عن الكومنولث. The Commonwealth is not funding approved proposing organizations to provide these services. The deed of agreement is a legally binding document. ما عليك فيه الكلام ده. What are the costs? Approved proposing organizations are responsible for ensuring the following costs are paid: the visa application charge, رسوم الفيزا إن وجدت; medical checks for people being proposed, رسوم الفحوصات الطبية; airfares, تكاليف السفر التذاكر; accommodation as second; initial household costs such as food, goods, food and utilities connection, الأكل والشرب يعني حاجيات الحياة اليومية برضو من مسؤوليتهم إنهم يغطوها. Approved proposing organizations can ask the supporting community organization or the people proposing someone to pay for these costs. Approved proposing organizations can also ask for a contribution to cover administrative costs related to the application. Visa holders must not be asked to pay back any of the costs associated with their proposal. We would consider that to be in breach of the deed agreement and apply sanctions. يعني إذا أنت تم اقتراحك للجوء الإنساني من قبل واحدة من الأبروفد proposing organizations ومشيت أستراليا وقاموا طالبوك بأنك تدفع أي مبالغ أو تعوضهم عن أي مبالغ، أخطر إدارة الهجرة الأسترالية بشكل مباشر. The visa application charges are listed in fees and charges. دي شفناها اللي هي لقينا إنه أنواع فيزا اللجوء الإنساني فيها أنواع ما بيكون فيها عليها رسوم. The visa application charges are listed in fees and charges. Where can I get more information? For more information about the community proposal pilot or to seek help getting in touch with an approved proposing organization, send an email to the community proposal pilot mailbox. ادي الايميل بتاعهم، ممكن تسألهم من اي استفسارات انت في بالك او تتواصل معاهم عشان تشوف امكانية انه يقترحوك للجوء الانساني. طيب ده سؤال بيجيني كتير جدا، انه يزيد انا ما عندي شخص يقترحني للجوء الانساني او يدعوني للجوء الانساني في استراليا. طيب عندك خطوتين. اول حاجة في نوع اخر من الفيز حنغطيه في الفيديوهات اللاحقة ان شاء الله، ما بيتطلب انه يكون عندك شخص في استراليا عشان يقدم لك لجوء انساني. رقم 2
هنشوف شروطه بيستوفي مين هم الأشخاص اللي ممكن يقدموا عليه. رقم 2، ممكن تحاول تجرب حظك وتتواصل مع الإيميل ده communityproposalpilot@eme.gov.au وتشرح لهم وضعك وتشوف إذا هم حيوافقوا إنه يعملوا لك proposal for migration. ده بالنسبة للcommunity proposal pilot. وبكده نكون خلصنا الفيزا 200. فانت الآن عرفت الفيزا وعرفت الخطوات. تابع الفيديوهات دي مرة تانية، طلع ورقة وقلم، اكتب اي نوتس في بالك او اي ملاحظات انت حابب ترجع لها في الخطوات بتاعة تقديم طلب اللجوء الإنساني، وتوكل على الله وأبدأ قدم طلب اللجوء الإنساني. في الفيديوهات اللاحقة إن شاء الله حنغطي بشكل سريع، ما حنغطي بشكل كامل، لأنه الآن أنت عرفت الطريقة كيف تتنقل في الفيزا 200. بنفس الطريقة دي حتتنقل في كل أنواع الفيزا الثانية، بنفس الطريقة حتقرأ تفاصيل الفيزا الثانية، بنفس الطريقة حتقرأ الشروط الثانية. أنا بس حديك معلومات بسيطة عن الأنواع الأخرى من فيزا اللجوء الإنساني المتوفرة، بحيث أنه تبدأ تقرأ التفاصيل بتاعته وتقدم اللجوء الإنساني من خلاله. أشوفك في الفيديوهات اللاحقة. السلام عليكم.